Sangkay Marco. Uy, following na hiya, ha. Naka-follow na hiya kan Sangkay Marco, pati followers ko na gihapon hiya. Adi size 37, ha. Oh. Daw. Ari man niya, Marco. Man amo iton, sige daw, kita daw, ig-follow. Naka-follow ka na? Okay, size 37. Thank you. Alright. Elmer, alagad di naka-follow ka naman ngay-an. Sumida ka, size 40 na la. Itom, itom ano, itom. Okay. Size. Ano mo? Adi sangkay. Di, labot la ha akon. Labot la ha akon, ma-follow gihap kamo kan Sangkay kuan. Kay Marco. Marco. Naka-follow ka na? Uy, alo ka daw. Ano it im size? Ha? Oh, naka-follow ka na kay Marco. Sumida ka sapatos. Oo. Okay, okay, pasalamat kita, Marco. Oo. Ako, ako, ano? Ano ito na niya mo size? Naka-follow ka na? Di. Okay. Sige, salamat, Marco. Oy. Salamat, Marco. Thank you, Marco. Okay, go. Oh, adi, ha? Okay. Thank you. Oh, sige. Oo. Ano ka, ano it imo? Gino, naka-follow ka na gihap nga nakahabol ka. Adi gihap niya. Gino ka. Otro ka gihap. Oh. Okay, last na ini. Duha na ka mga last, ha? Oh, sige. Oo, ha? Oo, naka-follow na kamo, ha? Bye, ha? O, sige, bye-bye. Uy! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is January 20, Monday, 2025. Time check, 8:30. Diri an mahiwagang bag it at dara yana. Oo, kay mabaho. Gin-inuranan adto, waray pa ngay-an kalala. Waray pa kalala. Ngay, maluwas. Baho. Oy, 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 kamusta, kamusta, kamusta? Lunes nga adlaw. Mamay ka la. It aton yana trabahoon, salamat ha imo sangkay Idol Marco. O, idol ko niya. Oo, matagan ta anay kamo hin gutiay nga himangrawon. Kabahin hini, ano, hiton pagtaga-sapatos. Kung kay ano kami nagkasangkay. Maiha na kami nga magsangkay, mahitungod iton han kuan, maringabngab man ini. Mahitungod iton han, malakat na signal. Mahitungod ini han aton kuan, han aton drone. Dida kami iton nagtikang mga 2 years ago yata. Magsangkay, maiha na kami magsangkay ni Sangkay Mark. Oo, Sangkay Marco. Tungod iton han drone, kay idol ko iton hiya, niya pagpinalupad-lupad han DJI Avata. O, kataliwan, ini na karuyag la niya gihapon mag-share hini nga iya blessing, panaagi hinin nga mga sapatos. Kay nakita man niya, ano, nga kita in igo la gihapon, ano, nga ginpapaalayonan, nakialayon gihapon niya. Nga nagpapasalamat ako hini nga iya pagtapod. At the same time, may-ada ko trabahoon kay ano, alagad kay 30 ka bug-os. Yana, marumbo kita ngadi it mga tay-aw nga lugar anay. Oo, tat dara yana, 6, 16. An plano ta adto, lima-lima, pero makuri ko man piksion. Sige la, kun hin-o tat mataraan, pero kakadyon ta anay it mga tay-aw nga lugar, labi na it mga estudyante. Agi daw an mga nag-comment, ayaw la kay malay, di kamo iton aram, nababasahan iton ni Idol Marco, ni Sangkay Marco. Posible. Gintagan hin trabaho lagi. Posible hiya it magkontak ha iyo kon diri pa maubos. Oo. Pero mamimili kay, diri gid mamimili. An mga nag-comment, salamat ha, an mga nag-share. Ay kabaraka, magkukuan kita ha iyo gihapon, ha. O, panginginanoon ta iton iyo profile, tapos ma-send kamo. Kay nanglan naka-follow kamo, kay amo ito aton gin-pro-promote, ano. Kumbaga, gin-promote naton it iya page nga para mabaro kamo it iya mga karuyag gihapon buhaton. Kay mabuliganon ini nga bata, kinita man ka, alagad bata. Kinita man kamo, ano? Oo, entonces, maupay nga sangkay kay baga, pagpakilala ko kan Konsehal Nonan, konsehal akon atod ha Buntay. Oy, Angkay! Baga nakig-shake hands. Oy, Angkay! Kataliwan. Pagpakilala ko kan Nanay Landa, inamin. Ano? Inamin. Oo, entonces, okay ka na. Doon baga na-impress ako, ano. Uy, buutan. Buutan na, gwapo pa. Kaso, may uyab na ada. O, ngadi kita mga tayaw, ha? Okay, okay, okay. Mapala na, ani kita mapala na. Badaw? Ha? Ha? Badaw. Oo, kay nauran didto dapit may bislig na. Baga kinuna na kita sin mayro, waray kita makagdara na trapal, nasiring pa kay mo Budoy. Pero okay la, basta naka-shades kita. Adi pa nimo shades. Oo. Maupay nga shades kay, oo, nagkakasugad-sugad. Tinipigan ta inin. Ba, kay presyos ini. Ba, amo yung pagsusulot nga shades. Nakasabot ka kung ano ti iya sulot. Oo, iya panapton na sulod. Naka-X-ray machine. Gadan, ba, nauran, oh. Nauran pa. Oo, natarithi. Natarithi ngadto. Adton ta tatrumbo. Mati ko diri gad ada kay kinitak didi baga mapawang adi. Oo, hala, hala, hala. Padayon kita. Diri. Malalangan kita. Sus. Tunyo. Ulian kita, gintaod ko ng kuan adto kanina, gintanggal ko pa. Sus, nauran pa, nauran didto. Ano ba iton? Anay, anay. Ay, ba kita makuan, masuno anay. Tapos sisirakan ka. Wow, waller. That's right. Oh, nauran gud. Anay, anay, parungon ta anay. Ubuyong gad na kita. Waray na liwat tumarithi. Bahala na. Sige na, let's go lang kita. Let's go. Padayon lang kita. Naginaw-yawon kita. Waray na kayong battery, naparungan. Ano ba to, Tonyo, ang trabaho? Ani kita yan, didi kita sa may mga may Tolosa naman, oh. Ani kita dinhi dapit. Itugwad tayo, didi may tabon. Birahan ta't mga estudyante. Kung sindo man ta aton maagihan. Oo. Kailangan ba naggininian, inakan, waray nga gamit. Naparungan. Ano ka, Budoy? Sige, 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 ngadi kita may kuan dapit. Ano pa ini nga Ada, Ada. Oo, Barangay Ada. O, pikas ngayon dinhi diri Ada. Pikas. Pakiana kita. Pikas ngayon dinhi ano? Ano tim cellphone? Nagpi-Facebook ka? Aw, waray ka Facebook? Aw, sorry. Sayang. May sapatos ka unta. Oo, kaya nang lang ta aton nga kukuanan, it may-ada cellphone, kay ta aton hini lagi pag-promote lagi, ano, page. Siyempre, masakay na lagi kita. Adi kita yana pikas. Oo. Simple la ta aton mechanics. Sir pa, what's the cuts? Alagad cuts. What's the cuts? Ano ka, misay? Oh, gusto talaan man kita. Adi man himana. Pero kay, hi, sister. Good morning. Mapakiana, nagpi-Facebook ka? Diri, aw. Sayang. Adi man, agay, nagpi-Facebook gud ini. Aw, nakilala ka? Di ba may Alagad raffle, sige, may da ka Facebook dida. Ha? Kay nanglan ma-like ka anay, ma-follow ka anay kan Sangkay Marco. Marco. Follow anay kan Sangkay Marco, ngan follow gihap ak. Kay naka-follow man na kayo. Aw, follow me to the sky. Ano it im size? Kadi, ako it mabiling. Diri pa na, kun waray kulod. Oh, waray kulod, bacho. Sayang. Oh, hala daw, kuan anay, paki-wifi. You follow to kuan. To Sangkay Marco. Dali, ano nga size para it im batos? Oo. Ano nga size? 37. Ha? Amo yan, binuligan na. Ano, ano? 37. Size 37. Babae, lalaki? Babae. Pero kay unisex inin. Size 37. Basta pakita ako nga ma-follow ka, ha? Ano, ha? Parong. May da na ako, may da na ako na anak. O, may da ka na hinin. Solicitation, lugod ta akon. Para eskwelahan. Oo. Ikaw, mana? Ano it im size? 37, magpa-follow pa la kain. Badaw, Ginoo ko, igbla-block ko ikaw. Para it im anak. Akon gad. Size ano ka? 37. 37. Follow kan Sangkay Marco. Oo, amo nga siguro. Ngan ig-follow gihap ako kay bla-block ko ikaw kun diri. Dayan. Oo. Dayan. O, sige daw, iday. Alagad iday. Ano to, sangkay? Kuan, mga sapatos. Kan Sangkay Marco. Ano ka? Ano? Sangkay Marco. Uy, following na iya, ha? Oo. Not responding man ini. Wait. Ano, wait, ah. Oh, ito. Ano ngaran? Angelica. Ha? Angelica. Naka-follow na iya kan Sangkay Marco, pati followers ko na gihap hiya. Di size 37, ha? Oo, ha? Okay, sangkay, oo, magsangkay kita. Ikaw man, ano nimo? Anay, anay, waray pa ka-open. Badaw, Ginoo ko, kay gin-block ko ada ikaw. Waray. Size ano, 37? 7. Oh. Diri, Marco kadi. Marco Jimenez, page niya. Oh, igkon to page niya. Ako, sangkay ko niya nagsapatos. Uy, ano daw? Ay, ano imo cellphone? Ano imo cellphone? Ay na. Kuha imo cellphone, dali. Sige na. Ano it im size? Hindi ko nga, ano, sila nga yung 41. Ha? Ito, ano, nag-cellphone? 41? Dali na. Dali na, malakat na ako. Kay tulo la bayad dinhi. Ano na? Ano nin? Naka-follow ka na, ha? Naka-follow ka na. Ano, following. Oo, i-unfollow ta. Katapos, ngadto kan Sangkay Marco liwat. Marco, Marco Jimenez. Amo ini it iya kuan, amo ini it iya kuan, may da sugad. Amo adi? Daw. Adi man niya, Marco. Man amo iton, sige daw, kita daw, ig-follow. Adto na. Naka-follow ka na? Oo. Okay, size 37. Thank you. Alright. Okay. Oh. Ana? Elmer, alagad kay naka-follow ka naman ngay-an. So, may da ka size 40 na la. Itom, itom ano, itom. Oo. Anay ha, di lamay ha. Anay ha. Oo ha, di lamay ha. Ano to? Size. Okay. Size 40. Okay, thank you. Oh, sige ha. Magsangkay na kita. Ano mo? Di sangkay. Di, labot la ha akon. Labot la ha akon, mapalo gihap kamo kan sangkay kuan. Kay Marco. Marco. Amo nga, di pa nakapalo tong kang Marco. Oo. Jimenez. Jimenez. Gatas daw. Ito. Tapos, sige, abri it im Facebook, i-follow hi Marco. Oh, diri man nakikita, no? Pakuan na, pa brightness. Brightness, sus. Okay. Naka-follow ka na, kano? Bilnga hi kuan sangkay Marco, Marco Jimenez. Marco. Oo. Naka-follow ko gud ako. It iba kuan na la. Marco Jimenez. Jimenez. Puro tunay. It akon sticker la it akon may hatag, ha. Sige. Oh. Mapalo ka na niya. Uy, adi, oh. Yeah. Thank you. Okay. Oy, Sora. Okay. Naka-follow ka na? Uy, alo ka daw. Nauna ka pa hiya. Ano it ngaran nim? Ha? Raul. Ano ka? Raul. Ano it im size? 41. Ha? 40. 40? Dahil dyan, meron kang size 40. Wow. Naka-follow ka na kan Marco. Okay. Good. Oh, naka-follow ka na kay Marco. So, may-ada ka sapatos. Oh, okay? Oo. That's the catch. Oo. Catch the car. Dali na. Ano ka? Sir, dyan lang ngaran. Ano ka? Ano ka? Saan ba, girl? Yan, dali na. Pata, pata. Man, Marco. Waray nagawas. Di ka nag-search. I-search na gud hiya, buligi. Buligi, buligi it im sangkay. Ayaw pagkinita, ah. Hi, ma'am. Good morning. Ala, gadaw, ay na, naka-follow ka na. Ano ka, Raul? Oh, Raul. Ini ngaran? Lawrence. Lawrence Supay, ha, ano it imo kuan, size? 40. 40 gihap. 40. Gidaw ka. Waray na daw 40. Gidaw. Gidaw kay waray na 40. Wala. Kay 40, aray, ah. O, gidaw. Waray na 40, 38. 39 na la. Kadiiton. Okay, sige, pasalamat kita, Marco. Oo. Ako, ako, ano? Ano ito na nimo size? Naka-follow ka na? Di. Sure ka, ha? Ah, okay. Ano ito imo size? 39. 39. 38. Naka-follow na ako. Pwede ka 38? Ha? Hoy, 38. Ha? Pwede na. Oh, sige na la, wadi na di, oh. Okay. Sige. Salamat, Marco. Hoy. Salamat, Marco. Thank you, Marco. Okay, good night. See you. Ay, nagsangkay nga dako. Sangkay. Ano na? Aw. Oh, tala. Oh, salamat sa iyo, ha. Magsarangkay kita. Oh, sticker. Sticker nga, ha. Matilaw kami, wala. Ay, ako, dapat motor. Ops, ori la maduso. Ay, wala yung pin. Oh, agi daw. Ano, pinahulog? Para saan? Oh. Oops. Oh. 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 Okay. Oh. Ha? Pag-agi daw. Waray na? Pag-agi daw. Kag kanay. Para kang kanay. Ha? Ano nga size it imo? Para imo batos? O sige, ya, ya, ya. Oo. Last na di. Oo. Ginoo ka. Oo. Oo, adi, ha? Okay. Oo, sige. Oo. Ano ka, ano timo? Ginoo, nakapalo ka na gihap nga nakahabol ka. Oh, Ginoo ka. Otro ka gihap. Oh. Okay, last na ini. Duha na ka mga last, ha? Oh, sige. Oo, ha? Oo, nakapalo na kamo, ha? Paya, ha? O, sige, bye-bye. Oh, good night, ha? Sweet dreams. Okay, ngadto ta kita iba nga kuan, ha? Okay. Oo. Bye-bye. Good night. Mamwa chup chup. Ikarot yung portahan, ha? Lagi na lang yan. Oh, agi, napiritan. Thank you. Napiritan. Sige, thank you. Maupay nga aga ha iyo. Lagi ko na po sira ni sticker. Oh, may ada. Igada tiyo portahan, ha? Baka di ko ta kung lidit mo. Oh, sige pa, kay panalipdanan inin. Simba ko. Para't mga panulay di magkasulod. Okay. Kita na hatag panulay. Okay. Awa, di pa ikaw, ano. Sige, thank you. Thank you, ha. Ada. Ada, follow ako, ha. TV. I-vlog ko lang ikaw. Sige, balita. Thank you. Para't mga panulay. Ada ba, hindi rin mag-follow. I-vlog ko ikaw. Ay, grabe ka mo. Nakang ka mo? Oo. Diin? Love you. Akang balisara. Love you. Talaga? Yes. Mao pa ito imo memory gap. Tagi daw ya, kay anak. Panalipdanan inin, ha? Okay na? Yeah, bye-bye. Panalipdanan. Aw, makuan ka gihap. Kuan ako diri ka nakigkabali. Charot. Uy, thank you. Thank you, ha. Uy, alagad, oh. I love you too. Okay, thank you, ha. Thank you, thank you. Yana, mauli na kita. Kay, pero nadurayag ngani, talon. Para buwas may dapat na trabahoon. Yana, amo lang yan to. Dinhi barangay. Barangay Picasin dinhi, ada. May naman kita bunukan. Ano no sa nga kanina nakabusag ba? Talon waray load, mapalo adto. Hiya tatagan ta adto. Sakto lang mano, 38 para na lang timbatos. Ha? Oo. Ayos. Ay, sir. Sarang ka kita, ha? Oo. Mabilta kita ngani sunod, ha? Basta magsarang ka kita. May naman sticker, ano? Pa, ya. Oh, tabi apo, eh. Tabi apo. Tabi apo. Bye. Bye, magpakasabod, ah. Sticker, kadi, sticker na la. Oo. Ha? Nakon kat panalipdanan? Roy, katod niyo, waray nimo ka-record an last didto. Pero anyway, sige lang. Woo! Okay, naka-record. Pero may sticker naman na lang to. Ang importante ang sapatos. O, tiga kita Barangay Picas. Diri nga barangay ada. Ano ka ba to niyo? Barangay Picas nga dinhi. Sa pag ako pa dinhi iton tulo usa. Anyway, damo nga salamat, ano, ha iyo nag-follow, ano. Tatalinghuhaon naton, ano, nga an mga nag-comment, mapili kita didto. Sorry kung mapili, ha. Makuha kita didto hin pira nga mga nagkomento, aton dudurayhagan. O, bisan la tulo, sasaling kita matulo. Ngan it iba, iglalabyog ta dayon. Mga Mahuna ko adto tulo la ka adlaw. Mahuna ko baga may iya kita. Oo, kay siyempre, mga estudyante gihapon. Oo. Yan ang mga kwan liwat. Tapos naman kita ang estudyante, ang mga kwan liwat, mga idaran na. O kaya, man la gihap iton. Kung diri man na ira sumukol, igahatag man la gihap nira ngadto iton ira estudyante. Oo, ha? Ikukuan ta ini, babayin-bayin ta. So, thank you imo sa kay Marco. Oo, ha? Salamat ini nga akong baga nahimo yana nga adlaw gihapon. Amo ini aton nahimo nga himangrawon. Oo, waray kita makahihap kung pira na aton nalabyog. Oo. Again, this has been your friend from another stars. Ako la gihapon in magpapabilin nga iyo ubos nga sangkay. Ako gad la sangkay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup. Okay, okay, okay. Iyo kita pag sana diri kita maabtan hin nga uran. Okay, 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 okay. Auntie Tonyo.